Ära nii suuri samme tee. Hästi väiksed samme. Ma tean, aga ma nägin, et siin on tugevam pinn. Nüüd on kukku nüüd. Luurtub või? Räägib minuga. Uus rõis, kuidas siin vajub. Siin vajub sitaks. Auts! Kui ave siia jõuab, siis ma peaks küll filmima. Ma ei tule siin. Ka siin on just lahe. Lahedam. See ei vajub sisse või? Nõmme seened. Nõmmi. Päriselt. Kuule, kuidas kõik vuliseb ümber ringi. Muliseb, vaata kõik, kuulete või? No, tule nüüd! Kurat! Siin on pehme! Nii naljaga! Lihtsalt kõndi nagu tavaliselt! Ja ära mõtle, et sa ära mõtle, kurat, ma ei näinud.